ʻIa ora na. ʻIa uihia mai tātou ē, tei hea te mau motu tatorita roa aʻe nō Pōrīnetia nei. ʻUa tū te paha te manaʻo i te parauraʻa ē, tei Matuita e Maʻareva mā. ʻIa uihia tātou ē, tei hea te mau fenua Porotetani roa aʻe, ʻaita atu paha e taʻamotu Porotetani aʻe i tō Tuhaʻa Pae mā. Tā tātou ia tumu parau nō teie hepetoma, te taeraʻa o te ʻevaneria i Rurutu mā. Hou aʻe rā, haʻamanaʻo noa tātou ē, mai te mea ʻua tae mai te ʻevaneria i Tahiti i te matahiti 1797, ʻia tae roa i te matahiti 1815, e haʻamata ai te mau atua nō tahito ra i te tuʻuhia atu i Tahiti. ʻIa hoʻi mai te hau i Tahiti i muri aʻe i te tamaʻi nō Feipi, e ʻia haʻamauhia te ture Pomare i Tahiti nei i te matahiti 1819, eʻita atoʻa e maoro roa te topa atu ra te mau fenua Raromataʻi i roto i te faʻaroʻo Teretetiano. I te matahiti 1817, ʻua haʻamauhia te misiōni Porotetani i Huahine. 1818, tei Raʻiātea. 1820 i Pōpora e Tahaʻa, 1822 tei Maupiti. Mai te mea paʻi ē, e tiʻa ia parau ē, maoti te mau mitionare Porotetani i fāriu ai te mau nūnaʻa nō Tahiti e Raromataʻi mā i roto i te faʻaroʻo Teretetiano, e uiui na paʻi ia tātou ē, mea nāfea ia tō Tuhaʻa Pae mā i te riroraʻa i mau fenua Teretetiano? ʻUa tere atoʻa ānei te mau mitionare Peretāne i reira? E ʻere roa atu. Nā te mau māʻohi iho i haʻafāriu i te mau māʻohi nō Tuhaʻa Pae mā. Nā mua roa, e aha te huru o te oraraʻa o te nūnaʻa Tuhaʻa Pae i te ʻōmuaraʻa o te matahiti 1820? Tei roto ia teie mau fenua i te tahi hepohepo rahi. Inaha, tē haere noa atu ra tō rātou nūmera i te itiraʻa. Nō te mau maʻi ʻāpī i tāʻiri ia rātou, ʻua hau i te 50 matahiti i teie nei. Te tumu, nō terā ia rahiraʻa pahī tāiʻa tohorā, pahī hoʻo taoʻa, e te mau maʻi ʻāpī i ʻāfaʻihia mai i te mau ʻihitai o taua mau pahī ra. Mai te mea, eʻita te reira i te maʻi pohe nō te mau papaʻā, ʻua riro roa ia ei maʻi pohe nō te māʻohi. E au ra ē, ʻua hau i te 6000 taʻata e ora ra i Rurutu mā i mūtaʻa ra. E ʻia tae i te ʻōmuaraʻa nō te mau matahiti 1820, tē parauhia ra ē, e 200 anaʻe tei toe mai. Fātata roa i te mou. Hōʻē ā huru i Tupuaʻi, i Raʻivavae, i Rapa, i Rimatara. I te ʻāvaʻe Titema 1820, nō te rahi o te feiā e pohepohe ra i Rurutu, i faʻaoti ai te ariʻi ʻAuʻura e te tahi pupu taʻata tōna, e faʻaruʻe ia Rurutu, nō te tere atu i Tupuaʻi. Faʻaea ai. Taua ʻāvaʻe i muri iho, tē hoʻi mai ra ʻo ʻAuʻura e tōna mau taʻata i Rurutu. I niʻa rā i te reni hoʻiraʻa, ʻua roʻohia rātou i te vero rahi. E ʻua pātore rātou ia Rurutu, e ʻua pāinu tiʻa roa atu rātou 700 kirometera i niʻa atu i te pae ʻapatoʻerau. E inaha, piti hepetoma i muri iho, i te pāinu noa raʻa, ʻua mau atu rātou i Maupiti, i Raromataʻi. E ʻua noho ʻo ʻAuʻura mā i te tahi maʻa taime i reira, e ʻua fano atu i Raʻiātea, e ʻua tāpae atu i reira i te 8 nō Māti, 1821. E ʻeiaha e moʻehia ia tātou ē, e mau ʻētene te mau Rurutu, ʻoia hoʻi e feiā ʻite ʻore ia Iehova, ʻia au paʻi te tātararaʻa a te Pīpīria. E hiti maʻue rahi tō rātou, tō ʻAuʻura mā, ia rātou i tae atu ai i Raʻiātea, inaha, ʻua mau te faʻaroʻo tahito. ʻAita e haʻamoriraʻa faʻahou i te mau atua taraihia. ʻAita e ʻōroʻa hanahana faʻahou i niʻa i te marae Taputapuātea. E faʻaroʻo ʻāpī teie, e atua ʻāpī, e oraraʻa ʻāpī. Peu ʻāpī atoʻa, inaha, hōʻē ā ʻamuraʻa māʻa tā te vahine, tā te tāne. E ʻere te reira i te peu i mūtaʻa ra. ʻUa ʻore te mau ʻōroʻa i niʻa i te marae, ʻua ʻore te haʻamoriraʻa i te mau atua rau, ʻua ʻore te mau tapu, ʻua ʻore te mau pupu ʻariʻi, ʻua ʻore te mana o te mau tahuʻa. Tē ʻite atu ra ʻo ʻAuʻura mā ē, nā te mau mitionare Peretāne e arataʻi ra i te mau haʻamoriraʻa ʻāpī. Mai te ʻore ē, i roto i tō rātou iho ahoaho, e nā roto mai i te mau ʻati i fārereihia e rātou i Rurutu, Teitei atu ra rātou i tō Raʻiātea mā i roto i te tahi oraraʻa taʻa ʻē, e te hau. ʻIte ʻore ē, ʻua tae te manaʻo, e te ʻāʻau o te ariʻi Aura, e tōna mau taʻata, ʻia ani i te mau ʻorometua, ʻia haʻapiʻi atoʻa ia rātou, ʻia tomo atoʻa rātou i roto i teie faʻaroʻo. E inaha, mai te ʻāpeʻehia e piti poro ʻevaneria nō Raʻiātea, e ʻere te mitionare Peretāne tei tonohia i Rurutu, e māʻohi rā, ʻo Mahamene e ʻo Puna, e i te ʻāpeʻeraʻa ia Aura mā i Rurutu, nā niʻa i te pahi mitionare ra, ʻo Hope. E ʻite ʻore te iʻoa e Hope, ʻo Hope. ʻOia hoʻi, nā roto i te reo Peretāne, hope, ʻoia hoʻi, tiaʻitururaʻa. I te 8 nō Tiurai, 1821, ʻua tae ʻo Aura mā i Rurutu. ʻEiaha e moʻehia ia tātou ē, e tamaiti hui ariʻi teie. E nō te faʻaʻiteraʻa ē, ʻaita ʻoia, e tōna mau hoa, e tiʻaturi faʻahou ra i te mana o te mau atua māʻohi, ʻaita ʻōna e taiā faʻahou i te mau pīfaoraʻa, te mau tahuʻa, ʻaita ʻōna e taiā faʻahou ra i terā mau atua rāʻau, e te mau atua ʻōfaʻi, faʻatāhuri ia rātou. E ʻua ʻamu i te mau māʻa tapu i faʻataʻahia nā te mau atua. I mūtaʻa iho ra, nā reira anaʻe te taʻata i te ʻamu i te māʻa i faʻataʻahia nā te mau atua, terā iho ā te parau ē, e pohe te utuʻa. Nā niʻa hoʻi, ʻua ʻamu atoʻa te mau vahine i taua mau māʻa tapu ra. E inaha, tē ʻite atu ra te nūnaʻa nō Rurutu ē, ʻaita roa ʻo Aura mā i roʻohia i te tahi noa aʻe ʻati. ʻAita hōʻē tāʻiriraʻa nō ʻō mai ia ʻOro mā, i tupa mai ia Aura mā. Haʻamanaʻo tātou ē, mea nā reira atoʻa tō te tahuʻa rahi pātiʻi nō Moʻorea, tūtuʻiraʻa i te mau atua rāʻau, e te ʻamuraʻa i te mau māʻa tapu a te mau atua, e ʻaita hoʻi i pohe. ʻIa poʻipoʻi aʻe, ʻua ruru ʻo te ariʻi Aura i te mau tahuʻa atoʻa nō Rurutu, nō te pororaʻa ia rātou, ʻia ʻāpiti mai i te Atua ʻāpī nō Iehova. E ʻeiaha e haʻamaoro, tānina roa te mau atua rāʻau i te auahi. Te mahana i muri iho, tāmāʻaraʻa rahi tei faʻanahohia, ʻia tāmāʻa ʻāmui te hui ariʻi e te manahune, te vahine e te tāne, e ʻia ʻamu te tāʻatoʻaraʻa i te ʻīnaʻi i faʻataʻahia nā te ariʻi anaʻe, ʻoia hoʻi, te honu, e ʻaore rā, te puaʻa, tei ʻōpanihia e te vahine ʻia ʻamu. Teie ia te faʻaauraʻa. Mai te mea, eʻita hōʻē noa aʻe taʻata, ʻaore rā vahine, e roʻohia i te ʻati, e te pohe, nō te faʻatura-ʻore-raʻa i te mau tapu a te mau atua tahito, e peʻe ia te tāʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa i te Atua ʻāpī. ʻEre ānei? Pūʻoiraʻa, ananahi, pārahi anaʻe, ʻia ora.